All India Radio Kohima lo Sümi küpüghü thani, Asüta kithe shikali watsano peni, atughushi axüla tsüqho paghi pisüni. Atughu kilonso Narendra Modi no pikeu no India ye timi küxü chipi ghenguno mla nani eno timi kivipu küpüghü jeli ye lakhi muve zümono ashekho kutola tope kepu shinani ipi. Safai Karamcharis wu National Commission ye state ye peka pelo Safai Karamcharis Commission hu tsüpheni ke ashepetsüni ke pitsü. Youth Affairs and Sports Ministry ye state lo Khelo India Center jotoku khakhini ke akupulo tsüva. Ithe ye Asüta kithe qo küpasü ghi pisüni. Atughu kilonso Narendra Modi no pikeu no India ye timi küxü chipi ghenguno mla nani eno timi kivipu küpüghü jeli qo ye iqi ashekho kutola tolpe kepu shi mla nani ipi. Paye agha kütsami kümtsü no aküxü lo akhoto thimiqo ithulu aghi masa keu pitsü. Atughu kilonso ye ighino Delhi akitheu lo National Human Rights Commission, NHRC hukuthu tsala muku akta ju ikhi kulu lo atsa pitsü a. Safai Karamcharis wu National Commission lo alakhumpiu M Venkatesan no pikeu no commission ye Nagaland ye peka pelo ghi state lo mithemi ghi kümla kishimi Safai Karamcharis ghenguno commission hu tsüpheni ke ashepe tsüni cheni ipi. Ighino Kohima lo KMC lono pano khuju ighikeu sasü kulu küpüghü shi eno pa sasü küpütsa kile akeghulo kilono pano hipatsa pitsü. Pano itaghi pikeu no commission ye state lo National Safai Karamcharis Finance and Development Corporation, NSKFDC, khakhipeni ke ashepe shitsü nani ipi. Pano pikeu no itehi kutolo state lo mithemi ghi kümla kishimi lakhi nomu hipau küpüghü vecheo no ala shilu mphe ipi. Venkatesan no pikeu no NSKFDC vecheo no akümla miqo ye pano ti anuliqo kiphi kihe ghenguno eno kuto akhoto vehuqo lo ghika nolu keu shilu nani ipi. Mithemi ghi kümla kishimiqo sasü küpütsa kile veke thikhau alakhumpiu ye panongu thajume ghenguno state ye peka sasü kithi kepu shini eno Medan kilonso ngo angu pama lo panongu thajume puku tsüpeni ke apine do lakhi dolono ashepe kiye tsüni ke pitsü. Paye itaghi amtau ye pekano akukphu küpüghü jeli pepime akeqo Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana qholo ashiaji kuju küpüghü peitha keu Pradhan Mantri Suraksha Bima Yojana eno Prime Minister Jeevan Jyoti Insurance Scheme hipaqo pesü pipiye tsü. Venkatesan no itaghi district ayikpemiqo eno municipal lo ampemiqo vilo mithemi ghi kümla kishimiqo kivipu shoju puku eno panongu pelo akukuphu küpüghü qo ighilu kepu shilo ipi eno mla itha kepu nhemghaqo kupukulai tsa no mla pelo pi pitsü. Youth Affairs and Sports wu Ministry ye aghili jeli kütüta kümtsü ghenguno state lo Khelo India Center, KIC, chighi khakhilu peni ke akupulo tsüva. Hiye Youth Resources and Sports lokono akukugho tsüpu keu kikhilono akupulo tsü ani. Center 19 gholo 15 ye yepeka küghakugho kholono khakhini cheni tiye Kohima, Mokokchung, Phek, Peren, Mon, Kiphire hipaqo lo kinini khakhini cheni, Tuensang, Noklak eno Wokha district qolo lakhi ki khakhinani, tishi akelo kini ye azü no Dimapur eno Zunheboto lo yepeka vecheo no kumono lüthü küghakugho kholono huthuva. Youth Resources and Sports no pikeu no KISCE eno KIC qo mlakhini kichelong auva eno 2021 ahuna khilo ye pepime thuve kepu shinani ipi. Hino itaghi pikeu no department qholo association 24 eno District Sports Council 12 qo ye ghika kukuphu ithuluni ke aküzü pumqo shi ani ipi. Nagaland wu Chief Secretary J Alam ye social media lo cabinet memoranda, cabinet küküpütsa kimishi qo eno xakütha qo külha keu shou tsatsai lakha keu pitsü. Pano pikeu no cabinet memoranda, cabinet küküpütsa kimishi qo eno küküpütsa xakütha qo ye tuqhou kaku ke ipi, eno tiye inapugha kümtsü no peitha chekeu kumo ke ipi. Alam no pikeu no aküküpütsa kimishi qo eno xakütha qo ye cabinet cell no akivishi mekhave no cabinet kilonser qo eno advisor qo lo kije pu cheni ipi. Tishi aghep namu khan lo ye social media lo külhave aghi chekeu shou kümsü chile keu pitsü. Alam no piküpha keu no hiye hiyemu tuqhou za Official Secrets Act hekhave ani ipi. Pano tighenguno cabinet kilonser qo, advisor qo eno department lo aye kipemiqo vilo, panongu gholo akümlami akeqo vilo, cabinet memoranda, akimiji, eno xakütha qo pesü social media WhatsApp qo lo külhape munike akivishi pivetsülo pi khünju. 24 Nagaland Home Department no pikeu no state yepeka loka kütüta lo avehu jeli kütüta ghenguno amqo kütüta eno lütsü no akiye tsükeu, khukeu, khükeu kiye kümtsü kiye phiqolo eno asütsa külha kütüta lono yephetsükeu ithulu akeu pitsü. Home Department ye yepeka loka kütüta lo akütsü kishimiqo vilo hitoi keqo kiye ado achipi lono jutsü khoshile tsükepu shilo pi eno lütsü momu aqo ho khunono yesü ani keno tipaqo lo khokichile yepuve momu masave kelo ye pütsüta ayekipemi lau azaluveno kiye phi sütsa lo nomu khoshile veghi shilo ipi. Home Department ye khukeu kiye khokichile tsüve keqo kümtsü Home Department lo Political Branch lo Deputy Secretary Nchumbemo lau email ID nshumbemo.ncs@gov.in lono tsülu nani eno thepiu kikihi 0897462000 lonomu küsa kilelu nani kepi pitsü. All India Radio Kohima lono asütsa kithe tsüani. Nongu no All India Radio YouTube channel loghi ishi sütsa kithe hipau inilu nani. HIV küsü aza vecho angalau kitixhe monikeu. Mishi akeu akhi küthü dolono HIV check ju shiru masa. Aza no ashaji ado achipi lono check ju shiluveno küsüghü ado achipi lono peithaluve aye angalau ye HIV kitixhe mo nani. HIV check ju ye mishi kaushi kipiviki state kümtsü lono kümsa no jutsülu nani. Asütsa hipau ye Nagaland State AIDS Control Society vecho pithi tsüani. Midan Kilonser Neiphiu Rio ye ighino Delhi akitheu lono Road Transport and Highway wu Union Kilonser Nitin Gadkari eno Information and Broadcasting eno Youth Affairs and Sports wu Union Kilonser Anurag Thakur pama sasü kusho. Tweet lo Midan Kilonser no pikeu no pa ye Union Kilonser pama kini kujo sasü kusho keu lo ameka apu küküptsa shilu ipi. Rio no pikeu no akukughu jeli kütsau gholo no Foothill Road Show akhoto shi jutsüni keu küsajelu. Eno Nagaland lo aghili küdau thukupu ghenguno abokha aqo mlama sakeu show küsaje kilelu ipi. Athletics Federation of India lo Associate Vice President Abu Metha ye asüzani Delhi akitheu lo Indian Olympic Association wu Secretary General Rajiv Mehta sasü kusho. Aküküptsa lo Nagaland lo eno North East lo aghili shikhe kumtoni keghola hilaqo kügha küsaje kilelu. Abu Metha ye ighino shiye wu meter 405 aküthü lo inato shi eno shiye jolo tokulimiqo lo asakho tsükeu shilu. Nagaland wu Agriculture Production Commissioner Y Kikheto Sema ye Agriculture and Farmers Welfare Ministry lo kijemi alayemqo sasü kusho eno state lo alu kiji küdou pekho ikomasa akiqo küsajelu. Pa ye state lo akhoto shi ghile huveke thikhau kügha kughu hekütsü pekütsü kishe kuju lumasa kepu shi district headquarter qolo eno aphughi qolo cold storage qo ghokütsü kepu kiqo eno lhidi laghi qo avehepu shi akeu, tükha tini qo xapu kishe nikeu avehepu shi akeu, alu kichimi qo lo lhidi kishimi qo self help group qo eno kütami qo lo Agriculture Infrastructure Fund qholono akuphu tsülumasa akeu pipiye tsü. Nagaland lo wevekeu aikehe do 24 dolo pano 19 no COVID küsü kitikheve aghikeu kükha kelo aküsü kikihi 331,492 shiva, 28 no aküsü lono viluvekeu kükha kelo vikulumi 29,557 shiani. Ighino mi kini thivekeu kihi kükha kelo akithi kikihi 658 shiva. Nagaland Bamboo Development Agency lakhumpiu eno Azu State wu BJP lakhumpiu shichekeu Visazole Lhongu ye ighino Kohima lono aküxü kühava Ato Kilonser Narendra Modi eno Midan Kilonser Neiphiu Rio pama ye amlo kughuju küsajetsü eno akithiu kinikeu tsa pitsü. Twitter lono Ato Kilonser Modi no Lhongu ye aküxü tsü mla chekemi eno Nagaland thukupu ghenguno kümsü kimighe chekemi eno Nagami aküka tsülumasa keu akhoto shi chekemi lakhi ke ipi. Pano pikeu no Lhongu no state lo BJP shikhe kumtoni ke pakta keu mla pa ani ipi. Midan Kilonser Rio no pikeu no Nagami qo ho akhou no sakphemi kivi pahave ani ipi. Pano pikeu no Lhongu kithivecho no akümsa shivekeu hiye khilemu mekha mla nani ke ikemu pa kümla kivi kümsüma mla kepuqo thaqhi ye Alhou kupuju lo piche nani ipi National BJP la khümpiu JP Nadda, Deputy Meidang Kilonser Y Patton, State BJP la khümpiu Temjen Imna Along, NPF Legislature sakphiu TR Zeliang, NDPP miqo eno kütami kutomo no akithu bolum lo akikini tsa pitsü. India no COVID-19 ghaküsü ghenguno küsüghü vü akeu timi crore akhe kupuveni akeu lo All India Radio ye timiqo lo doctor miqo, nurse miqo eno kütami khunoqo mno mla kükha tsükeno kümtsü lo gihu keu tsülu ani. Tipau mtsa lono inju akimiqo pilo COVID sasü aghüshi akeu tamphi kepi ithipeni shi ani. Khunoqo mno küsüghü zü ahu kupu vüva vulumphi keno vulupeni ke eno kütami pilono ghi vulupeni ke kuphutsü lo tikhetini tusho dolo mla leukeu nepa küthü papelo akichinki künha pulo aqo holo putosü kile ghi ngo au eno agi mithe thilo COVID tsalo ithi küphani shi aye shiyewu thepiu abo 1,02,97,406 eno abo 1,02,97,175 eno states wu 8,945,109 lono injulu nani. Ishi sakthek shakhaveghi itaghi aksüla tsaqo pi detsüni. Atho kilonso Narendra Modi no pikeno India ye timi küxü chipi ghenguno mla anani, eno timi kivi pu küpüghü jeli ye lakhi mu vezümono ashekhau kutolo tope kepu shinani ipi Safai Karamcharis wu National Commission ye state yepe kapelo Safai Karamcharis Commission hutsüpheni ke ashepe tsüni keu pitsü. Youth Affairs and Sports Ministry ye state lo Khelo India Center chütoku khakhini ke aküplo tsüva ishi.